phai manjak phaima bagwi. Chwng tini oro kaisa chini mwnai no bo sal kwdwkma romwi sori hamya wng tongkha. Bini treatment ni bagwi chwng tini oro kisa bono chwng je chuba mansak chubana hinwi phailaimani ta. Hwnkhe bini sori hamyani bagwi chwng oro chubana phaimani, bini boyos hwnkha hwnkhe 10 bosor choli tongo ta tabuk. Bini treatment ni ko mo mas ni 20 tarikh o no bini operation cholinai. Hwnkhe haini bagwi chwng bubagrani naikolmung bai chini Suhel sir ni dagimung bai chwng bono chini je mansak chwng bono chubachu rina phaimani. Hwnkhe chwng TWF ni oro chini Khowai district ni chwng TWF ni hwnkhe chwng oro phai manjak phaikha, hwnkhe tei oroni primary committee rogo phai manjak phaikha. Hwnkhe obo bo jaga obo bo area obo hwnkha hwnkhe Paklabari bising khopjago, ward nong 4, para hwnkhe Mopre para. Puila swng tangmani. Bo hwnkhe agi, mane cherai phuru ni simi no bo ekdom durbol. Chai maya nwng maya abo to wngo no. Hwnkhe no mas koroya bo sori hamya wngo. Hwnkhe chwng bithi rok nahai chari laio, doctor phunuk laio. Doctor sao norok kaham khe kubuni doctor phunuk di. Hai phano chini thani rang kwrwi. Chwng phunuk lai maya, atwi khai tong lai kha, hwnkhe tabuk hwnkhe chwng bono phunuk ya tong maliya, bono abo hai kheno chwng phunuk lai kha, hwnkhe tabuk borok chwngno operation khai di hinwi date rok ri kha. Hai phano chini thani rang kwrwi, aboni bagwi no chwng tini chini Tripura Motha ni wngwi bubagra ni je borok ni dagimung bai borok tini phai lai kha, TWF ni wngwi borok chwngno kisa misa chuba phai kha. Obo hai khlai no tei lukurok kha gwnangrok chuba phai khe ba chwng chubamung mannai, chwng chini cherai no kaham khe hamri mannai, abo norokni khairokmung bai ta.